Diwrnod 1. Conwy. Taith diwrnod 1. Heddiw byddwch chi'n mynd i dref Conwy ac yn gweld Castell Conwy, Plas Mawr a waliau'r dref. 3 ardal wahanol o dan ofal Cadw. Os ydych chi'n gyrru i Conwy, y lle gorau i barcio yw y maes parcio morfa bach LL32 8FZ. Yna, mae'n daith gerdded fer i fyny'r bryn i'r orsaf reilffordd a'r orsaf bysiau, lle byddwch chi'n cyrraedd os ydych chi'n defnyddio trafnidiaeth gyhoeddus. Ewch drwy'r twnnel. O'r prif faes parcio, cerddwch trwy'r twnnel hon. Ewch i fyny'r grisiau. Cerddwch i fyny'r grisiau neu'r llethyr. Ewch trwy'r porth, heibio'r ganolfan ymwelwyr i'r orsaf bysiau, ger y groesfan i gerddwyr. Cerddwch i'r harbwr. Cerddwch i lawr y brif stryd fawr. Byddwch yn mynd heibio i Blas Mawr ar eich chwith y byddwch yn ymweld â hi yn nes ymlaen yn y dydd. Ewch o dan furiau'r dref. Ar waelod y stryd fawr, cerddwch trwy'r porth i gyrraedd yr harbwr. Edrychwch ar Gastell dy Ganwy. Dros y dŵr ac ychydig i'r chwith mae safle Castell dy Ganwy. Trowch i'r dde. Edrychwch ar Gastell Conwy. Nesaf trowch i'r dde a cerddwch tuag at y castell ac yna dros y bont ffordd ar y palmant. Ewch dros y bont. Ewch ymlaen dros y bont nes i chi gyrraedd man diogel i groesi'r ffordd. Ewch dros yr hen bont grog. Cerddwch yn ôl tuag at y castell, dros y bont grog. Ewch i ochr dde'r castell. Cerddwch i lawr ochr dde'r castell a chroesi'r ffordd i'r chwith o'r gylchfan. Canolfan ymwelwyr Castell Conwy. Unwaith y byddwch chi yng nghanolfan ymwelwyr y castell, ewch i fyny'r grisiau, o dan y bont sy'n rhoi mynediad i'r castell a rownd y ganolfan ymwelwyr i gyrraedd mynedfa'r castell. Efallai y bydd angen i chi dalu am fynediad os nad ydych chi'n aelod o Cadw. Amser cinio. Pan fyddwch wedi gadael y castell, siaradwch am beth hoffech ei fwyta i ginio a ble rydych chi'n mynd i fwyta. Cerdded ar furiau'r dref. Nesaf gallwch gerdded darn byr o waliau'r castell. Yna mynd i lawr yr ale ar ochr chwith y ganolfan wybodaeth i dwristiaid i mewn i iard eglwys y Santes Fair. Eglwys Santes Fair. Efallai y bydd yr eglwys ar agor i chi ymweld â hi. Yn y fynwent mae'r gweithgaredd nesaf i chi gael mynediad iddo. Stori fer gan y Mabinogi am Pwyll a Rhiannon i'w gwylio ar YouTube a chwestiynau am y stori i'w hateb. Ewch i Blas Mawr.
Cerddwch o amgylch y fynwent a gadael trwy'r ale ar ochr arall iard yr eglwys. Ewch tuag at y brif stryd fawr. Mhlas Mawr. Cerddwch i fyny'r stryd fawr i Blas Mawr. Bydd angen i chi dalu am fynediad os nad ydych chi'n aelod o cadw. Mae yna weithgareddau i'w cwblhau ym Mhlas Mawr. Ewch i'r orsaf ac wedyn ar y waliau. O Blas Mawr ewch i fyny'r stryd fawr tuag at yr orsaf reilffordd ac ymlaen i'r platfform ar gyfer trenau i Fangor a Chaergybi. Ar ddiwedd y platfform fe welwch risiau ar waliau'r dref. Ewch i fyny ar waliau'r dref i gerdded o gwmpas 3 chwarter o'r dref gan ddod i ben ger yr harbwr. Dewch i lawr o furiau'r dref. Pan gyrhaeddwch y grisiau ar ddiwedd waliau'r dref, ewch i lawr. Wrth y ffordd, trowch i'r dde ac i'r dde eto a dilynwch y ffordd fach rownd ac i lawr yn ôl i'r harbwr o dan waliau'r dref. Yn ôl wrth yr harbwr. Byddwch yn dod allan i'r harbwr trwy'r porth yng nghefn y llyn. Cerddwch heibio'r tŷ lleiaf. Ewch yn ôl i'r car. Trowch i'r dde a cherdded i fyny'r stryd fawr tuag at yr orsaf. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ar ben y stryd fawr trowch i'r chwith ac ewch yn ôl tuag at y maes parcio lle wnaethoch chi gychwyn eich diwrnod. Mae yna weithgaredd mwy penagored i chi wneud pan gyrhaeddwch adref. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn i chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd a gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.